Олександр Пресман провів низку зустрічей в Южному. 1 грудня народний депутат України відвідав місто з робочим візитом. Разом з Южненським міським головою він відповів на питання, які турбують колишніх та нинішніх педагогів загальноосвітньої школи №1. Одне з наболілих – житло для освітян. Заробити на власну квартиру представники бюджетної сфери не можуть. Володимир Новацький розповів, що практика будівництва житла за бюджетні кошти в Україні не працює. В Южному проблеми будуть вирішувати за рахунок створення гуртожитків. Ми зараз строїмо, доступно живемо в другий дом. Второй. Уже я створив сьогодні останній етаж. У нас зараз ми закладаємо третій дом. І от в третьому домі два етажа – це буде общежиття для соціальної сфери. Для соціального общежиття, для учителів, для врачів. Вчителі вже в принципі. Для общежиття, ну, комнати, це будуть жилье. Голова профспілки южненських освітян Фаїна Нікулі озвучила, що вже 4 роки спеціалісти цієї сфери не можуть взяти путівки у санаторії за пільговою ціною. Також діти педагогів не отримують новорічні подарунки. Це загальнодержавне скорочення витрат. Великі проблеми з оздоровленням педагогів. Много болеють, тому що ніякого амбулаторне лічення не порівняти з санаторним ліченням. Санаторне оздоровлення дуже добре допомагає. Тому это требование профсоюзов по всей Украине, не только по Южному, чтобы вернули вот эти сострахские путевки санаторные. Но почему-то Верховная Рада за это еще не ставит на голосование и не голосует. Поэтому вот с таким вопросом я обратилась к народному депутату Александру Семеновичу Пресману. Также детские путевки оздоровительные, оздоровительные лагеря. Их тоже нет. И даже вот детские новогодние подарки тоже каждый год для детей работников мы получали через фонд социального страхования. Их тоже 4-й год нет. Поэтому мы сами изыскиваем какие-то средства, ходим с протянутой рукой, просим у наших спонсоров, чтобы помогли приобрести. У грудні благодійний фонд Олександра Пресмана передасть для Южненської малечі близько 2000 новорічних солодких подарунків. До них додадуть ще 365 для дітей-освітян. Ще одне питання зібрало за круглим столом голів громадських організацій та нардепа – доля Одеського припортового заводу. Напередодні зустрічі активісти склали звернення до президента України. Їм стало відомо про нібито реструктуризацію Одеського припортового заводу для продажу. Мы уже так отработали с припортовым заводом такое обращение, которое бы казалось не как технически правильным от завода, а мы говорим сегодня от жителей. Это бывшие работники завода. У нас большая организация пенсионеров припортового завода, 1500 человек. У нас, в принципе, в каждой семье есть люди, которые же работают на припортовом заводе. Мы просим президента Украины вмешаться в ситуацию и не дать этот припортовый завод. Мы понимаем, что это единственный вариант продать этот завод, но продать целым комплексом одному хозяину, чтобы это был та структура, в которой будет все. А желание продать по частям завод – это ужасно, это губительно для нашего завода, поэтому сегодня мы просим президента вмешаться в ситуацию и не допустить этой продажи по частям. Народний депутат України спростував інформацію про продаж ОПЗ частинами. Наразі, зазначив Олександр Пресман, такі розмови не є офіційною позицією держави. Но сегодня у меня приоритет – это Южненский припортовый завод. Это приоритет округа, это приоритет Пресмана, это приоритет Одесской области. Сейчас в декабре месяце проходит очередной этап тендера на поставку газа по довальческой схеме. Новый тендер объявлен. Много сегодня разговоров идет вокруг каких-то инсинуаций, вокруг того, что завод хотят кусочками продавать. С Владимиром Николаевичем Новацким мы обсуждали тему культурной центра Южного, это дворец культуры, там, где Петр Иванович Кутенец как бы командует. Идет один из разговоров, чтобы на сессии принять решение, принять на баланс, выкупить. Но сегодня есть оценочная стоимость, в которую входит в том числе и дворец культуры. Поэтому есть из этого как бы проблема. Но я получил сегодня домашнее задание от Назаренко и от Новацкого и попытаюсь ответить на те вопросы на этой неделе, которые сегодня стоят. У четвер, 7 грудня, нардеп працюватиме в Києві. У Верховній Раді призначено чергове засідання. А о 14-й годині Олександр Пресман планує виступити під час брифінгу. У столицю він запросив і южниців.
Потому что вот эти разговоры там где-то в фонде государственного имущества, разговоры в кулуарах, там во фракциях, ну вот такого открытого разговора я не вижу и не слышу. Поэтому вот как Александр Семенович сказал, это там слухи. Может быть, это и слухи, но они же будируются, значит, где-то они первый раз были посеяны. Я как чересчур, по всей видимости, эмоционально выступила. Александр Семенович сказал, что вы хотите донести мнение южнинцев, приезжайте, я помогу вам выступить в Верховном Совете. Ну, если поедут, получится, так поеду, я не возражаю. Наразі актив-група з южненців формується. Першим її представником стане Надія Шумейко. Проїзд у Київ южненців оплатить благодійний фонд Олександра Пресмана. Також цього дня народний депутат України провів особистий прийом громадян. Южненці прийшли до Олександра Пресмана в надії вирішити свої проблеми. Жодному з них депутат не відмовив.